told your friend you're not okay. Salam dari Jepara. Apute. Ada. Oi, ngoroknya meresahkan. Iya, biar rame yang nonton. Iya, udah malam ini 11:30. Gak mau panas. Di Tasik mah dingin, adem. Ayo kepo yang ngorok, deketin, makin deket. Cedak itu masjid bentang banter, ngono kuwi sekampung utang. Ning Tasik ki adem ya, dadine aku salah kesemuan kaya ning Solo, ning Solo semua jauhan dikit dong. Nanti nangis. Semarang adem, kok iso Semarang adem? Sek banteran ngorokku, ayo. Dari Surabaya, Mbak. Iya, salam kenal. Aku asli Semarang adem. Mungkin Semarangnya bukan Semarang kota. Solo juga kan kalau enggak di kotanya ya adem. Boyolali adem. Tawangmangu adem. Musiknya pengantar tidur. Jadi ceritanya aku itu habis nonton Mos, filmnya Psycho, kayak gitu, pembunuhan. Jadi aku ngantuk, jadi suruh nemenin tidur dengan suara korokan yang sangat merdu. Asli orang mana? Asli orang Tasik. Yang tidur suami kah? Pacar kah? Selingkuhan kah? Atau apa namanya? Sugar daddy? Kita saksikan setelah siaran langsungnya rame. Anak Lampung lewat lah, kok lewat doang sih? Stay with me. Malam juga suara kapal banter ngorok. Tasikna mana? Karangnunggal. Sugeng wengi ceu. Sugeng dandeng. Ati sing biyen tau ngelarani wes suwe berak. Lagi keliling rumah sakit, Mbak. Abang aku nanya, bangun dong. Gak mau, aku pengennya dibangunin rumah tangga. Kok belum tidur tante cantik, suaminya udah tidur tuh. Kok bisa ngomong Jawa lah, kan aku mamaku campuran. Kasih mikrofon keren tuh. Cantik. Kok wis tekan hamil tuh. Piye tuh? Seret jadi imam kamu.
bertanggung jawab. Oke.